Azul, azul, rrɛud d lebraq ur yeǧǧi ara di tegnawt n Tizi Wezzu, meɛna ageffur ulac, muqlet yeɛjeb. Twalam di rrɛud? Twalam di lebraq? Ha, muqel, muqel. Ha. Twalam lebraq? Ad d-itbeɛ rrɛud. Ma d ageffur ulac. Ah, muqlet, muqlet. Rrɛud, mais surtout lǧiha n lebḥer, ah. Dagi Tizi Wezzu ulac, nsell-as kan i rrɛud, nsell, voilà, nsell diɣen, nettwali lebraq. Lebraq igenni. Mais ageffur yugi ad d-yaweḍ ɣur-neɣ. Ha, muqel, twalam? Ha. Nɛam, d. Tanemmirt-nwen, iḍ yelhan, tirga lɛali.